СагӀид Афандица къоза церо абулеб буго жиндирго тӀахьида, гьоб жинда дила ишун гьал садакъа кьезе мустахӀикъал чагӀи рихьулилан дила гьал мутагӀилзаби. Щайгурелъул дила гьел мутагӀилзабаде нилъер хӀажалъи бугилан жакъа. Садакъа кьуни лъикӀ букӀунаха, мадрасабаде кьунани, машгидалде кьунани, цинги гьединго цо нух гьабулелъубе кьунани, гьединго цо лъим бачунелъубе кьунани, гьеб буго садакъатун жария. ЛъикӀаб рагӀиги садакъа буго. ЛъикӀаб рагӀиги гъобги садакъа буго. ЛъикӀаб рагӀиги абеха, рес гьечӀо мисалалде дир. Хотя цо лъикӀаб рагӀиги абеха, гьелъ гьебги садакъа дила. Гъодинаги гьабеха садакъа, садакъа кьоларев чилъун вукӀунге. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал. Аварагасул хӀадис буго, къиямасеб къоялъ муъминчиясе рагӀат гьабулеб жо гьеб бугилан дила гьес кьураб садакъа. КигӀан гьитӀинаб бугониги, садакъа кьечӀон тезе бегьуларилан. Цинги гьединго Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадисалда буго, щив чи вугониги дила, жужахӀалдаса цӀунизе бажарулев, чамасдакалъул бащдаб садакъаде кьунцин гьес гьелдалъун хвасарлъи гьабейилан, тӀалаб гьабейилан гьелъул. Бащдаб чамасдакалъцин инсанасул иш битӀун ккезабулила, рухӀ бахъиялдаса, рухӀ бахъи мекъса ккеялдасаги цӀунулила. Вакъарав чи гӀорцӀизавиялъулъги гьел цо бакӀ кколилан буго цоги хӀадисалда. Цинги, хириял диналъул вацал, аби бугоха гӀорцӀарасда вакъарасул хӀал лъаларилан. Амма нилъ ракъичӀогонилан абун, нилъеца, нилъерго ракъарал диналъул вацал кӀочон тезе бегьуларо. Аварагасул гьединго хӀадис буго цойги, лагъ вукӀуна жиндир дир боцӀи, дир боцӀилан гьан угьдулев. Гьесие гьесул боцӀуца гьабулеб лъабго жо буго. Я кванан тӀагӀинабураб, яги ретӀун тӀагӀинабураб, яги садакъалде кьун нахъе хутӀараб, нахъе цӀунараб. Живго ахираталдеги уна, боцӀи гӀадамазеги тола. Лъуна гьелдалъун гьесул иш. ЦохӀо ахираталъе щвараб кири-даража гуребги, гъоркь хутӀараб боцӀудаги баракат лъола садакъаялъ. Цоги Байгьакъияс бицараб хӀадисалда буго, рес букӀаго дила хехлъи гьабилан садакъа кьезе. Садакъалда тӀасанги бахун, балагь тӀаде бачӀунарила. Цинги салат-салам лъеяв аварагас абулеб буго, щив чи ватаниги дила, жинца бусурманчиясда ретӀел ретӀизабуни, гьев чи Аллагьасухъа цӀуниялда гъоркь вукӀунилан. Дов чиясда тӀад гьечӀеб ратӀлил цо чӀортогӀансеб жо бугегӀан заманалда. ХӀатта, например, чияс жиндиего цӀияб ретӀелги босун, гъоб жиндаго букӀараб басрияб ретӀел цо мискинчиясе гьес кьуни, гьав мискинчиясда гьаб ратӀлил цохӀо кунгӀанасеб жо бугегӀан мехалъ, гьев чиясе Аллагьасдаса хвасарлъи букӀунила. Цинги гьав лъималазе, лъимал рохизариги, гьебги буго садакъа. Например, цо рокъове унеб мехалъ тукадеги вуссун, цо лъималазе цо щиб бугониги босун, гьеб гьезие кьунани, гьебги буго садакъа. Цинги цо гьитӀинаб къисаги бицинаха, цо нухалъ ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, гьелъ йосун руго жиндиего гъараваш. Гьелъ йосараб мехалъ Жабраил малаик вачӀун вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьей нахъе йиччайиланги абун, гьей дила жужахӀалъул агьлуялдаса йигилан. Гъой ГӀайшатица йиччанги гъой нахъе. Гъой нахъе унеб мехалъ цо чамасдак кьун буго гьелъухъе. Цинги нухалъ инаго гъолъоб чамасдакалъул бащдаб кванан буго. Цинги бащдаб нухалъ цо гьардухъан ватун вуго гьелда, гъоб бащдаб чамасдакги гъосие кьун буго гъолъ. Цинги гъодин гъолъ кьураб мехалъ Жабраил малаик вачӀун вуго аварагасухъе нахъе, гъой чӀужугӀадан нахъе ячейиланги абун. Щайгурелъул гъолъ кьураб бащдаб чамасдакалдалъун гъолъ гъой дила алжаналъул агьлуялде гъорлъе лъугьанилан. Цинги гьаб нилъеца гьанчи бицанха садакъаялъул даражаги кириги. Гьанчи бицина гьаб садакъа кибе кьунани лъикӀ букӀунебали. Садакъа кьуни лъикӀ букӀунаха, мадрасабаде кьунани, машгидалде кьунани, цинги гьединго цо нух гьабулелъубе кьунани, гьединго цо лъим бачунелъубе кьунани, гьеб буго садакъатун жария. СагӀид Афандица къоза церо абулеб буго жиндирго тӀахьида, гьоб жинда дила ишшун гьал садакъа кьезе мустахӀикъал чагӀи рихьулилан дила гьал мутагӀилзаби. Щайгурелъул дила гьел мутагӀилзабаде нилъер хӀажалъи бугилан жакъа. Гьел мутагӀилзаби гьечӀони, нилъер гӀалимзабиги рукӀунаро. Цинги гьел гӀалимзаби гьечӀони, гьаб халкъалдаги, гьаб халкъги динги тӀагӀиналде бачӀуна. Цинги гьес абулеб буго, жинда дила гьав гьеб садакъаялде мустахӀикъал чагӀи рихьулилан дила мутагӀилзабиги, гьезул мугӀалимзабиги. Гьезие кьураб садакъаги гьелъухъ дила чиясе кӀудияб кири щолилан. Цинги къокъго абуни, садакъа кколаха жинца балагьалги нахъе чӀвалеб, мунагьалги рацӀцӀунеб, цинги гӀаршалъул рагӀадги щолеб, Аллагьасул ццин бахъинги нахъ чӀвалеб, цинги Аллагьас гьитӀинаб, кигӀан гьитӀинаб кьуниги, Аллагьас кодобеги босун, кӀодоги гьабулеб садакъа. Ахираталда цӀунараб хазиналъун батулеб. Цинги гьанчи Аллагьас нилъ киназего тавфикъ кьегиха ккараб бакӀалда барахщичӀогон садакъа кьезе. Амин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи, хириял диналъул вацал. Нилъер гьанчи АхӀмадица на самом деле садакъаялъул ас бицине букӀин лъалаан дида, цинги гьанчи гьас гъоре гӀемерал моментал рехсечӀищха, щиб бицинебги лъалароан. Гьанчи нилъеца гьаб заманалда нилъеца абулеб буго, вакъарасда гӀорцӀарав лъаларила абичӀищха гьос. Нилъеца гьаб заманалда жо камурав чи гьечӀила абуларищха? А так нилъеда хӀажатал чагӀиги руго. На самом деле руго гьечӀо. Нилъеда кколаха, мисалалъе, дурго состояние цо дагьаб лъикӀ бугеб мехалъ дуда ккола киналго гъодин ругелила ккола. Гъоб дуего гъодин букӀине бокьиялъги батила гъоб. Гъодин бокьиялъ батани лъикӀ гьечӀищха гъоб. Цинги гурин жив гӀадинал чагӀи киналго руго, цинги мискинчиги гьечӀо, цинги вакъаравги гьечӀо, къечаравги гьечӀойила аби мекъаб буго. Руго гьединал чагӀи. ГьечӀони, гьадин гьаваласан зудисан ургъун жо гъосги бицунарелъул. Нилъеда бихьул буго гьединал чагӀи. Гьелъинги, хириял диналъул вацал, садакъа бицинчӀищха гьас. Садакъа нилъеда лъалаха садакъа тӀадаб жо гуро гъоб. Нилъеца кидаго абуларищха гьаниб, тӀадаб жо гуро жибго, чияс гьабуни лъикӀаб жо буго. Чанги чияс, мисалалъе, цо чи унтараб мехалъ абула, жинца жиндиего назру абула, гьав чи сахлъани, гьадинаб жо хъвезе, гьадинаб жо кьезе, букӀунарищха? Гьелцинги нилъер рес бугони, кьуни лъикӀ буго. Гъоркье хиралъиги бицинчӀищха нилъее АхӀмадица? Кьуни лъикӀ буго. Рес гьечӀони, нилъеца кидаго абула, лъикӀаб рагӀиги садакъа буго. ЛъикӀаб рагӀиги гъобги садакъа буго. ЛъикӀаб рагӀиги абеха. Рес гьечӀо, мисалалъе, дир. Хотя цо лъикӀаб рагӀиги абеха. Гьелъ гьебги садакъалъида. Гъодинабги гьабеха садакъа. Садакъа кьоларо чолъун вукӀунге. Цинги кӀванагӀан кумек гьабулев чолъун вукӀа. Щибда? Гьаниб хъван буго нилъер кинабго жо. Гьанчи дер гащидебго. Цинги, диналъул вацал, нилъ балараб мехалъ дида ккола, нилъер жамагӀат киназего бокьулеб батила нилъер жамагӀат. Нилъеда гӀемер чи вакӀна гьарун. Нилъеда ракӀна гӀадамал гьарулаха, нилъеда гьанибе кумек къваран буго, добе кумек къваран, цоги ядаги батила гъун. Нилъеца, иншалла, нилъедаго цӀар абизабила, ниж руго бокьараб кумек гьабулеб жамагӀатилан. Нилъеда кӀолаго гьедин абизабизе. Нилъеца абула, нилъеда тӀадаб бугел абула гьечӀелъул. Нилъеца нилъго бокьарав чиясе нилъеда кӀвараб кумек гьабули. КӀвечӀеб жо, ла икрагьа фиддин буго. Гьанже магӀарулалъ гӀурусалъ, нет принуждения в религии абула гьанже гӀурусалъ. Гьанже нилъеда исламалъе кӀолареб жо тӀад гьабуларо гьечӀе. Нилъеда кӀолареб жо, дуца кисиниса бахъун, цинги дуда тӀад бугеб ретӀел бичун абула гьечӀелъул. Бугониги нилъ гъодинаб жамагӀатлъун рукӀина, иншаллагь. Щив нилъеде обращаться гьавуниги, нилъеца кӀвараб кумек гьабила. Ниж руго кумек гьабулел чагӀида гьаб. ГӀурусалъ абуни помощникал. Киналго лъикӀаб жо гьабизе ният бугевщинав чиясул помощникал руго нилъ, кумекчагӀи Аллагьас хъван батани. Леб цӀар букӀинего нилъер жамагӀаталда. Садакъа гьабуларев чи вукӀинаро нилъер. РагӀудалъун кӀолеб бугелъул. Кисиниса гӀарац бахъизе кколаро, кисинив квер безе кколаро, рагӀи абуниги гӀола. Садакъа гьабила кинаца Аллагьас хъван батани, хотя бы рагӀудалъун. Гури, Халияс, мун рази вугури. Гьеб тӀубанаха нилъер. Гьанже нилъер зикрабиги ругоха тӀатӀалаб, гьанже Аллагьас, диналъул вацал. Нилъеда лъалаха, нилъ киналго хвезеги рижун руго. Хвел тӀаде бачӀана захӀматаб жоги буго, лъимер хвей вообщего захӀматаб буго. Гьанже тӀатӀала хвелал ккана, хасго Украиналда цо кӀиго случай, гъобги захӀматаб хвел гьечӀищха. Гьанже бугониги, Аллагьас сабру кьеги киназего. Нилъеда бачӀараб бокьараб балагь, нилъеца добаги бицинчӀищха, бокьараб нилъеда бачӀараб балагь, нилъеца гъоб къабул гьабизе ккола Аллагьасдасан бугеб гӀадин. Ва МухӀаммад Урмисиялдаги абун буго, гъосул буго цо лъикӀаб вагӀза гьелда хурхун. Гьеб къадаралда хурхун. Дуда киданиги ракӀалде ккогейила, буго гъосул абула, мун квеш вугони, или мун лъикӀ вугони, цояв вуго, настолько квеш вуго гъов, гъоса даже чи куфруялда ине рес бугеб хӀалда ккезеги рес буго чи ишха, жуж щайила гьадин тунгилан суал бачӀунеб хӀалда ккезе рес буго чи ишха, нилъеда ракӀалде ккезе бегьуларо, гьагъав чи Аллагьасда вихьулайин гьечӀо. Аллагьасда кӀочарав чи гьечӀо, гъодинай букӀунаро. Нилъ кинал руго Аллагьасда рихьула. Цоясде гъодин биччала, цогиясе гӀарац кьунги испытание хӀалбихьи гьабула. БатӀа-батӀасе иш гъоца халаб ханчи. Бокьарав чияс ракӀалде ккезе буго, жиндир хӀал гӀарац кьунги бихьулеб ккезе рес буго бокьарав чиясе ишха. ГӀарац кьун хӀалбихьарав, СагӀлабатил гам цо чи вукӀана, жинде дугӀа бейлаги абун гъоб заманалда, авараг заманалда полностью закаталъас отказ абуна гьечӀо гъос. Фаризаяб закаталъас отказ абуна гъос. Нилъеца абула гьечӀо, гъодин хӀалбихьила абула гьечӀо, гъодинги хӀалбихьила абула гьечӀо нилъеца. Нилъеца абула буго, дур кин хӀалбихьаниги, дуца гъоб къабул гьабе. Гъов ГӀабдулхӀамид афандиясул рагӀаби, нилъер муфти кӀудиясул, дедушка вуго, устарлъун вукӀарав чиги вуго, гъосул рагӀаби руго, кутакалда лъикӀал меседил рагӀаби руго гъол. Щивав чияс гьаризе лъикӀал рагӀаби руго, щал рагӀаби, нилъеца бицунарищ гьаниб? Балагьал тӀадеги риччан сабру гьабизе тӀамичӀогон, нигӀматалги кьун шукру гьабизе тӀаме Аллагьила ниж. ЛъикӀаб дугӀа ишха. Дуе боцӀи кьуниги, дуца гьаре шукру гьабизе тӀаме Аллагь. Дуде тӀаде цоги балагь биччаниги, дуца гьаре шукру гьабизе тӀаме Аллагь. Сабру кье. Нилъеда абулареха, Аллагь кӀоченавулеб боцӀиги кьогегейила, чи куфруялде инавизе рес бугеб мискинлъиги кьогегейила абула. Абула гьечӀо, умумузуца бицунеб жо буго хоб. Гьелцинги кинаб къагӀида бугониги Аллагьасдасан буго гъоб. Кинаб къагӀида бугониги, «АлхӀамдулиллагьи гӀала кулли хӀал»лаги абун бугони, Аллагьасде рецц буго кинаб хӀалалда вугониги. Гъодин рукӀина нилъ. Нилъ Аллагьасул лагъзал руго, Аллагь вуго. Аллагьас нилъее бокьани нилъер гӀарцудалъун хӀалбихьила, бокьани унтиялдалъун хӀалбихьила, нилъеца гъоб къабул гьабила, иншаллагь. Украинал чи къадар кканиги, гьаниб кканиги, гъобги Аллагьасул къадар буго. Къабул гьабизе кколаха. Аллагьас нилъ гъол ГӀабдулхӀамид афандияс абурал рагӀабазда даимги гьариги, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, кидаго гьагъаб дугӀа гьабула рукӀинеха. Аллагьас нилъ гъолда даим гьареги, нигӀматалги кьун шукру гьабула теги Аллагьас нилъ, балагьалги риччан сабру гьабизе тӀамичӀого. Гьанже тӀатӀалаго ункъо-щуго зикру рачина чагӀиги руго гьанир рачӀунха. Нилъеда цоги абула, гъо балагьал нахъ чӀвалила садакъалъеги бицинчӀищха гьас? АхӀмадица бицинчӀищха? Гъодинаб жо буго гъоб садакъаха. Нилъеца гъоб бицараб мехалъ нилъеда ккола, нилъер кисаниса гӀарац бахъуларила гуро. Нилъ нилъго цӀунуларги чагӀи руго. Доб Дилималда нилъер муфти кӀудияс абе ишха, нилъго цӀунайгила дугӀа гьабизе кколеб заман буго гьаб. ДугӀаги гьабила, кӀвараб садакъаги гьабила. Нилъер гӀемерав чи Къуръан кьуна, цӀалула, ва АхӀмадица бицин ишха. Гъол лъимал рихьулел кигӀан лъикӀ буго, Къуръан цӀалун лъуна вуго, щибаб тухумалда вуго чияс, мисал, жиндиго тухумалда вуго, Къуръан цӀалулев чи вугониги, мадрасалда цӀалулев чи вугониги, кумек гьабе гъосе. Вуго, метерисеб къоялъ, нилъее къадар ккараб, нилъее дугӀа гьабизе вуго чи вуго гъов. Гъоб хабалалъеги щун цо асиде амна, чӀис саламатав чияс, гьанилъеранисеб гуро, дуба къватӀиб цо асиде амна, жо хабалалъе щван махалъ, саламатав чиха, жинда щиб гьабилеб лъаларила. Къулгьу цӀализе гӀаги лъазе ккеларищха? Инсу хабалалъе щвана мад, хабалалъе щведа, инсу эмен хварав чи вугӀана. Жинда щиб гьабилеб лъалар? Вопрос вахъун чӀола хъугъа. Гьале гьал лъималаца нилъее Къуръан цӀалула. Гьелъ нилъеца гьазие поддержка гьабизе ккола. Гьал рохизаризе бегьула. Гъолде ккезе тезе, нилъ кӀвана именно гӀисин лъималазе гурал сертификат кьезе кколел. ЧӀахӀиязеги гьал кьезе кколел. Кин гъо кьезе кколел? Мадрасалда рачӀун цӀализе цӀалуха. Просто цӀалдечӀого гуро, мадрасалда рачӀун цӀализе цӀалун Къуръанги кьун. Гьедин букӀанчи, Аллагьас тавфикъ кьеги, баркала, разилъеги.